За teraz jeszcze nie poznate, jakie konkretne premenki будуть у тій області, бо потераз продукувателі за до того бояка доставали по 10 тисяч динарів. Młody produkowatel z Kocura Darko Miškić ще до tej roboty upuszczał przed 3 rokami. To treća tura teraz, bojaci. I jak się to wypłaci? Pa ne znam, ne takie velike računici, ale dinari nahromadita, zato robíme najvecej. Že ako dajakaš par kasa kredit, ali napredok še uplacuje, već še naraz dobijeta. Jedino toto nje. Nje dajake velike računici da še poveže, možda co zarobi zveljo. Cena celjatog draha, keď še kupuje na vašaru, već keď še predava, već bujaci tunjivše, keď še predava, tak to ide. Predavame po dajakih 210-220 dinari, keď i jak. A većinom keď še celjata kupuje, všetky to ti targovci, co na veliko robja, varja, pa bojaci može po 2 evra predac. Može, ali keď treba predac već 200-210 dinari, 220, ktorý jak. Bo i mesar keď prizeta, već jeden mu debeli, jeden mršavi, jeden taki, vše dohanjaju, nič im ne odgovara, ta već da še co menej placi. Zarobok tu niewielki, ale jeszcze dobre zda. Subwencje bardzo pożnia, ta ich za przeszły rok wiele parasty jeszcze wsze nie dostali.